lose it all completely. What are you doing with a character like Sopro? You sound as if you believe that tomboy. She made it up. Really? But she said she caught both of you together. She met us together. But we weren't doing anything. She hates Sopro, and she has been looking for a reason to punish him. If this matter gets to the king, what will you say? Who will take this useless case to the king? Or are you the one? If I were you, I would stay away from Sopro. He might put you in trouble one of these days. What kind of a life is this? No son to take over after me. What then is the essence of my being a king? Yes, Bridget. What is it? Who? Modesta from Warri? Let her in. Modesta. Is this you? Yes, it is me, Modesta. Still the same Modesta. How come? I mean... At least, ask me to sit down. I'm sorry about that, Modesta. Please, sit. I was just too excited. So, where have you been and how did you find me? I wasn't expecting. When you decide to find anyone, especially when the fellow is a king, it is very easy to find the person. Modesta, don't flatter me, please. Well, it's so nice to see you, and I wasn't really expecting to see you. Neither do I. I was never thinking of tracing a heartless man like you again, if not for one thing that brought me to this place. Modesta, don't tell me you came all the way from Warri to my office just to insult me. Do you still remember the reason you abandoned me in Warri back then? I did not abandon you, Modesta. You tried to hook me up with a pregnancy I did not know the basis. That pregnancy was yours. That child is the reason I am here. Eze Onyanosi, trust me, if not for the child that desire to know his background, to know who his father is, you wouldn't have seen me anywhere around you. Does it mean I have a child with her? Does it mean that pregnancy was not a fluke to extract money from me as I thought? I don't know what you're thinking about. Whatever you like, you can think about. But all I want to tell you is that that pregnancy, I kept it. And the child has grown to be an adult and desires to know who his father is. That is why I am here, and I feel it is right to show him who his father is. I'm actually excited about this. Where is the child, Modesta? Male or female? Excuse me. He kept insisting he wants to meet with his father. I refused. But when I found out he was serious, I then gathered you eventually became the king of your place. Then he kept on insisting and troubling me that I must bring him to meet with you. I refused. Do you know why I refused? Because you are heartless. You are a wicked man. That is why I refused. Well, I can see I don't have a choice but to bring him to see you. His name is Zlatan. Zlatan, meet your father, Ezonyanos. Zlatan. That's a nice name you have, my son. So na you be my pale, eh? Na you be the pale. Na you be the pale wey knack my malle, knack am left, right, center. Knack am finish, carry the white blood wey dey for your body, pour inside my malle. Na malle come chop me like that. So na you be the pale. Pale, see, eh, you be Aso Rock. You get chest, you get mind. Pale, na people like you, na im dey boil rock and dey drink am so that your chest go block. You no understand? You wicked, pale. You abandon me, you abandon me just like that o. Leave me for streets. Make I dey waka for Amagono just like that. Eh? You know where Atemepolo dey? Me waka for that side, waka for that street, dey watch malle, eh? Ah, malle no even gree shook again. You understand? Ah, pale, you get heart o. So, that is it. He will be living in the palace with us henceforth. I want all of you to see him as your brother, for that is who he is. And as for you, Namaka, I want you to take him as your son. Of course he is. I am very glad because I have finally gotten a son. A son who will take over from me. That's right. Modesta, I thank you. I want to thank you very much because you are a savior. No need to worry yourself. Thank you very much. And as I promised, I will reward you handsomely. You will never suffer any lack onwards. The last but not the least, to my beautiful, eloquent princesses and daughters. I have decided to resume the payment of your monthly allowances. In fact, I am thinking of making it double. I'm very glad with what is happening now. I see it as a miracle. And I hope and believe that this miracle will heal old wounds. It is. I expect everybody to know. Welcome, Zlatan. Mama, thank you very much. You know, I don get my sister. My sister there. Ma, my daughter, ma. Come, come, come. Thank you. God bless you. Bless you. Easy now, easy. Ah, I fall my mom see for ground. Sorry. Mom, sit down. Oh my goodness. When you behave yourself now. Well, it's not in the joy of hearing. Excitement. I don't understand. I mean, this matter, this, e no settle for my head. How can that boy be our brother? From, no, no, that guy cannot be our brother. You wan reap where you no sow, na lie. Mother, I don't get this. How is that guy our brother? Did you see the way he was looking at us? He is a complete tout, an agbero. Can't be my brother, please. My question is, are we sure that he is really our brother? Of course he is. Come to think of it, mother, he could have planned this whole thing with that woman. Exactly. He is. You think so? Of course, yes. For your father told me about her some time ago. He is his son, your brother. Laye, Laye, me no fit relate with that guy as my brother. We no fit share this territory with that thing. This place sef never fit enter us. You wan come, Mopsy, no dey talk that. This thing na arrange. We no fit get space sef, so we no fit share am. Shut up, what is the matter with you? They dey arrange this kind matters now, you no know. They dey arrange am. You wan be priest, you wan come chop where e no sow. You no fit. Shut up. What do you mean by that? Do you want to go against your father's orders? Listen to me, Tamara. You have to be very careful. Don't provoke the king o. Now that he has a son that is so much desired. See, all of you should be happy that peace is going to reign in the palace now. As for that woman, She'll be leaving today, back to Warri. So there's no need to be mad. But mother, I don't want to listen to whatever it is you want to say. As for you, Chika, your father has accepted to restore your monthly allocation. None of you should just make a case out of this, biko. Period. This palace will not continue. Your Majesty, you look very happy. What is the good news? Oh no, Achebe, what do you want? You want me to be sad? Not at all. But you will agree with me that this is quite unusual of you. In fact, since you became king, to be honest with you, this is the very first time I'm seeing you happy like this. What is the secret? What happened? Oh no, dead bones shall rise again. Really? You are not putting the Bible for me. What exactly is going on? You will not understand. But very soon you will understand. Zlatan! Zlatan! Pale, I dey far, I dey far when I dey hear your ring. I dey hear your ring as you dey tell. I say, ma show, ma show, I don show. Yeah, sit. You say Maka? Sit. Maka. Pale. Pale, how far, how far, how far? I told you not to be calling me that Pale. Or Pale. Just be calling me dad or father. Eh? Or whichever one is convenient for you. But not Pale. Sure, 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 sure. No. Meet my son, Zlatan. Your son? Yes, his mother brought him some days ago. Actually, his mother is someone I dated many years ago when I was still in Warri. No, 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 no. My man, I don't like the way you shook. They like the way you shook. That my man, you shook and scatter. Recently, she brought him back. Yeah. You will not understand. It's a very long story, but you will get to know later. Zlatan. So, she brought, why they call me like that? That's my son, the future king of Ifitani Kingdom. Why they call me like sardine wey no done? I no grab, you go dey call me like say I no done. Why they call me like that? Pale, who be this mango sef? Mango? No, what did you say? Mango, mango. No, put down your leg, some respect. This is, you know, is the prime minister of this kingdom. See all these beads wey this guy man rock, eh? See all these beads wey this mango rock, eh? E get dot, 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 dot. You see this bead, eh? Original. If you cargo na pure cargo na im dey hand like that o. If you cut the hand into two, nothing dey happen. This is, you know, is the prime minister of this kingdom. You need to show him maximum respect. No, no, pale, pale, pale. See, I no dey for that kind play o. Na me be maximum himself. You no understand? Anytime wey I dey show dem, dey clear road. Why I dey cut? Na me, na me, na me Z. You understand? Na so I be. Na just like that. Nothing dey shake. Nothing dey pound. You see this guy? Eh? Go loyal. You know what I'm saying is that he's the second in command. After your father, yeah. Loyalty na today bread o. Zlatan is, do you know who is the second in command? That's the original beast wey dey rock now. So, although we today don't like this. Pale, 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 this guy na correct man. Let me go and call the guy. So, me, I don't know so that we can have a meeting. Yes. No, no shaking, no shaking, no shit. I'll call the person wey say man come. Eh? No shaking. Bro, show, show, show. Call the guard so that he can bring me. I no shake, I'll call her now, I go holler her. Oh, dey pure, we dey pure area everywhere, we dey clear, so we dey pure, everything we dey pure, pure, pure. You shake, pa, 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 that's all. So that land that we were talking, he said something mightier than lands. Just happened. Yes, sir. You ask for the reason for the happiness. Children of nowadays, sometimes you don't, you know. See my man. Wasila. Over level. As I say, I don tell una. I don tell una say me, I know my full self o. I know my full self. See, I know self. I go be something. Now no be me be this. No be me be this. See the maximum. Eh? Now na me now don come turn prince for this kingdom. You understand? See. I tell you say so you go be me. See, if I dey waka for this area, if I dey waka for the ama, na so people dey look me. They go just look me, they shine eye, they shine eye. See, you see for this area, for this ama, as I dey waka, na so they go look me like nail television. They go look me like say I be nail television. Everybody dey watch, everybody dey watch. You know say if you go for that nail television, you go dey see things. You see all this Naija movie dem wey dey watch, you go dey see am inside there. Na so it be me. If I dey waka, they just dey see me like say I be this Nollywood. That nail television wey I dey talk, na im they go dey watch. Na so they go dey watch me. I dey sure. Oluwa do plenty. Oluwa do plenty. See, na to make the area, na so everybody go just dey give me my way, dey give me my way. Na my area na. You know, na there na they come sing this song. Na my area be this o. See, as I dey this ama, that's how I don compete. I dey clear up for you, man. Hey, your blood. I dey fresh, fresh, fresh. I dey fresh. See your necklace. See, no be necklace, na bead. They no dey call am necklace. They call am bead. They call am bead. They call am bead. Your bead, your bead. Your bead. E cost o. You no need to tell me, I dey see am. Meanwhile, you know say my pale, eh? My pale don old. Eh? I no go soon kick bucket. You understand? You make my pale kick bucket now, eh? Na me now, see, the maximum now, eh? Na me now, eh? Na go come be the king of this kingdom. That time, you see all these people wey dey stand for my palace, old men, old people, eh? All of them, I go knack them, I go discharge them now. Na so I go call First Jerome, First Jerome for Ife. Just show. Show down. She go show. She go show. He go show. He go show. First Jerome go show. When travel. No, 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 no worry. He go show. He go show. Don't say you be like Yankee now for my side. Hold up. The levels. The levels. E get one mango wey dey come for my palace side, for the left. They dey call am Ono. I no wan know. No follow am. No, we no go follow am. You see that pale, that mango, we go get to discharge am. You understand? But no, we no go follow am. You know wetin we go do am? We go call First Jerome. First Jerome go come with her gang there, all those babes there. Wey dem sure, we go carry that pale, we go carry that mango, come put am for one room. You understand? Come give the six shika dem, make dem go knack am. Dem go knack am, knack am, knack am, knack am. See the man. As dem dey knack am, we fit record am. We fit record am. We go record am system for that television. We go fit am for that place. You get sense. Because na me go make the money now. All I want na to raise my kingdom. You understand? You get sense. Abi, maximum, see the maximum. But I go put am something o. You know say, as pale don kick bucket, na me now come be the king, yeah? King Maximum. Then as I come, when I come put am, Royal Highness. King Z the Maximum. King Z the Maximum. That's something that time. Say, I dey see royalty for your body. Don't touch am, don't touch am. I no gree hear that time. Say, I dey see royalty for your body. Well, babe, like I told you, I'm expecting the goods by weekend. Oh, sweetheart, I'm so happy for you. God has indeed been faithful. Of course, God is indeed great. I'm happy for you. Thanks, darling. Now, guess what? What? I want you to guess. You know you're my gossip mate. Wait. Gossip mate indeed. You know you turned me into that. I agree. Now guess. Look, I can't even. Yes, okay. We now have a brother. Now have a brother. How? Well, a woman brought a young man, and my father has accepted him as his son. Okay. By way of adoption or what? No adoption. Well, my father said he had an affair with the said woman many years ago. And as I speak to you this moment, the guy is already living with us in the palace as the prince. I still don't get it. I know it sounds confusing, but that is the latest news. The worst part of it is that the guy is a junkie. He was smoking with his stout friends before I came here. Sincerely, I don't know what to say. Well, I understand. You don't have to say anything. Well, somehow I'm happy. Yes, I'm happy because it has changed my father. Oh. He's now happy and cheerful, and he has promised to start paying our suspended monthly allocation. Oh, really? Yes, really. Now you see why I'm happy. Tell me, this your brother, Chiamaka. I'm happy that you answered my call. Answered my call. Please accept my condolences on the early exit of your brother. Take this. I'm sorry, Your Majesty, but what is the money for? This is just for you and your mother to do whatever you want to do, especially this time when expenses are high. As for the money I was owing your father, I will personally bring it to your house in the next 2 days. In the meantime, manage this little one. I'm sorry, Your Majesty, but we don't need the money again. Not even the one you're offering me now. We are fine. Thank you. Are you sure? So, what do you need then? Nothing, Your Majesty. Now that I know why you called me, I think I'll leave now. Really? You... Yes, Your Majesty. Thank you. Whatever man sows, he go reap someday. That's why no peace in the Zanga, in the Zanga. You see no peace for the wicked. Come, try to be nice. I say no place to hide. But I told you never to go. Mama, I only obeyed our king. He is not a king. He is a murderer. So finally, he has agreed that he is owing your father money. After he has killed my only son. After killing Ejike. Hi! Ezeonyeanusi. It will never be well with you. Ezeonyeanusi, anyị ga-achụlili ya ọsọ. It will never be well with you. Ah! Ejike nwa m. Ah! Oh! Ah! Ah! You are the one that employed us, and we are answerable to you. Tell us exactly what you want, and we will do it. Yeah, 12, eh? My cabin, eh? My cubicle, my room, eh? Thing dirty one kind, I don't even understand the shape. You understand me now? So I don't want to go tidy am because the kind sleep wey I wan sleep this afternoon, eh? Na only me na sabi. You understand? So man, go, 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 go. Will you come back here? What is wrong with you? Can't you see I'm with them? This one wey you dey talk, abi na statement, abi na wetin? Eh? For this town, for this ama? Come, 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 come. Will you stand here? Listen to me, you young man. That we accepted you here does not give you the right to do whatever you like. Nonsense. Can't you see I'm with them? I have something to do with them. When I'm done with them, if you want them to do anything for you, you take them. But right now, they are with me. I talk am. I talk am, I talk am, I talk am, I talk am. I know say this kind thing go sup. You no understand? I know say e go sup, and I tell Pale say thing go sup. You understand? I think don dey sup now. You say you just dey do am. Make dem just go tidy my room, make I go crash. And now you dey yarn all these plenty things. Shut up and get out! Dem force me for free, but I no understand. Nonsense. Speaking rubbish, rubbish language. You no know where this language for call. Na so it dey be. We go talk our own. We go just dey talk am just before. I no go understand. By one tout, one useless fine boy, no manners. We are sorry, Your Majesty. It's all right. As I was saying before, I was rudely interrupted by that tout. How dare he, mother? How dare he? What the hell does he think he is? Who he think say he be? Who be mama? Who born am? In fact, why? Hey, hey, Mopsy, leave me. Please, leave me, man. Leave that guy, fuck up. No, now. Please, don't confront him, please. I beg you. Why should I not confront him? Why should I? Tell me, give me a reason. See, it has not come to that yet. Okay. We should wait until it gets to that. Mommy, Mopsy, leave me. Tamara, listen to your mother. Eh? Please, calm down. Come. See. See. Let's not start all this now. You see, it's obvious he's an illiterate. You don't need to join issues with such a character. Please. Mopsy, make him not lose guard o. He go quere. I know now. I sabi you, but he no sabi you now. Eh? Baby me. Princess Chika, you're looking so beautiful. You're looking very beautiful. Princess Chika. What are you doing? Calm down. Just calm down. Okay. No. Wait, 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 wait. No, wait, wait. No, wait, wait. No, stop. Stop it, stop it. Stop, stop. Ah. Ah. David, What David, look, I am sorry. is wrong with you? David, I am. What the hell is wrong with you, Ebuka? I am sorry. I don't know what came over me. I am sorry, David. I'm sorry. You're sorry. No, Ebuka, you are not sorry. Ebuka, you are sick in the head. You just messed up. And you went ahead to do something that is far worse. Ebuka, you have killed us. That is what you've done. You have killed us. I didn't know. I didn't know what came over me, okay? I didn't want to. I never wanted. Shut the hell up! Shut up! David, look, I didn't mean to. I never intended to. I'm sorry. I said, shut up. Shut up! I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I didn't know what came over me. But Who is the young man? Who is he? I need to get him arrested. Immediately. This is all my fault. Oh my goodness, this is all my fault. I no understand o. This matter never still pure for my head. Person forcefully shine my sister Congo. Now still sit down here. We suppose don dey road, no go track the idiot. Na wetin we dey here dey do? I no understand. What's up na? Who be the nigga? Why we still sit down here? Mo track the idiot. Mo go track am. Why we still dey here? Wetin dey sup? Wetin dey sup? So all of una cry like wetin dey happen? Na one eye dey red like red label. Wetin happen? Serious matter dey here. Me quiet your mouth. Close your teeth. Abi pale don kick bucket? Na you kick bucket. Wetin I go dey talk rubbish? All of una just keep quiet like this. Eh? And na rubber bucket that man go kick o. What is going on here? What is wrong? Why are you crying? I just asked a question. What is wrong? Chika was raped. What? Pale, use wisdom. Use wisdom. Pale, use wisdom. This wisdom. Use am. Use am. Pale, use am. Pale, use wisdom. Use wisdom. Will you shut up your mouth, you stupid, useless boy? Pale, na wisdom. I say make you. No be, I no talk say make you go smoke o. So all of una just dey cry in here. Una just dey cry, dey find river, dey cry in here. Eh? Na una mate dem for we, for Warri, eh? If you go for streets, eh, you go see these people, eh, dem dey smoke exhaust pipe. The hot one wey don red, Volkswagen own. Una there dey yarn, dey misbehave. All this thing, whether climb or no climb, you no go worry, you go don suck. Mama, calm down, tell me. Dozo, wetin happen? Na for bed or na inside motor, na the guy knack am? I wanted to say something. The young man that defiled your daughter unpunished. Say something, Your Majesty. Your silence is killing me. Please. Your Majesty, I'm begging you, please say something. I'm dying here. What a man will do is buried deep in his heart. You see no peace for the wicked. I say no place to hide. 'Cause anything you do, you do for yourself. Anything you plant, you go reap for yourself. Na so e dey, na so e be, na so e be, na so e dey, na so. Anything you do, you go reap someday. Whatever you do, you will reap someday. Anything you plant, you go reap someday. I'm a one you try, you go not go run away, you go not go run away. You no fit run away. You no fit run away. I say you no fit run away. You no fit run away. I know what this means when you return immediately. The mission is accomplished. I am that king that all mortals will continue to fear. Challenge me, and you'll meet your ancestors. No peace for the wicked. No place for the wicked. Yeah, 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 yeah. No peace, no peace, no peace. He raped my sister. They, that animal raped my sister. Please. Please, babe, calm down. Don't ask me to calm down. I'm telling you that your animal of a friend raped my sister, and all you can say is to calm down. Calm down. Calm down. That is all you can say. Ebuka is dead. What? Yes. How? His corpse was found in the sitting room this morning. Pale, pale. Pale, see, eh? Pale, see, me, I see wetin you do yesterday o. Ah, pale. Pale, me no know say you na bad guys o. I no know say you be bad guys like this. What are you talking about? Ah, pale, I see wetin you do last night. I be dey peep, I see wetin you do. Pale, I see when you go pull out that your small igbe. You understand? When you pull out that small igbe, that boss, eh, you come put am for ground, you position am. As you position am, pale, eh, you do, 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 pale. Next thing you send message. You understand? You send message, the message just go. You stay, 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 stay. Oh, the message just show back with infrared. You understand? As the message just come, e be like say you come confirm the message. But now you look, you look, you look, but you just open your dirty teeth, you smile. You happy well well. You see, pale, me that time, me I dey somewhere, I be dey view, I just dey peep you. I just put that one for, I go dey peep, dey peep, dey peep. I see the boss, everything. I don't understand you. What are you talking about? Pale, say me know say, me, I know say this thing, e too dey shock you. You understand? But pale, say you, you see, as you dey like that, as you fool like this, with your wisdom, you na my pale. You understand? And this thing you do now, I should say, true, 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 you be my pale. You understand? Because you see that white blood, you understand? Wey dey inside you, pale, eh? You see that white blood wey you carry, eh? You carry am pour inside my malle, eh? Na im come bring me out. Na im show say me now, eh, pale, eh? Me na your real pikin. See, Maximo, I be your real pikin, pale. But you see that one? That one, I make me show come here. I don't even know what you said you saw. And what nonsense are you talking about? Pale, forget, forget, forget that yarn. Pale, you see me, eh, me, I know say you, eh? You see that thing you do, eh? Eh? I know say you get reason. You understand? Because you get wisdom, so you get reason. Listen, my son. I have a reason for what I did. Okay? Pale, me I understand. Pale, see, Pale, you dey rewind me back. You dey rewind me back. Na the same thing wey we dey yarn like this. You understand? It's okay. But see that thing, eh? No be that reason. No be that thing wey you dey reason. It's okay. It's okay, son. But no one should know about this. Pale, see, you know say dem dey yarn say me, eh, say me get basket mouth. You understand? But you see me, eh, me I know my full self. You understand? I know my full self. See, the basket mouth wey me get, eh, na basket wey dem seal. If you put water there, Pale, eh, you see that water, eh? That water go stay inside, go stable. You understand? But no be that reason. No be that. See, dey tell you say no be that thing na carry me show come here like this. Pale, Pale, you don see, you don calm down, abi? Na my yarn the reason wey carry me show, abi? Ah, Pale, my Pale. Pale, see this whole place big like this, eh? This company, eh? This your company, eh? See as e dey like this now, as e dey so, eh, Pale? You see, eh? Me dey reason am since. I dey reason am as your son, as the future king of this place wey you dey now. You no understand, Pale? With the full wisdom wey you get now, you should tell me say me show. Pale, come carry me show now, I don show now. Pale, you suppose understand, you suppose get am for mind now say, as this office dey like this, you suppose just give me one office. You understand? Make me dey run that office. You see, if I dey run that office, eh, you see my malle for weave, eh? My malle, eh? Our two bobby, eh, e go dey shake, e go dey happy inside the heart. The heart sef go dey rejoice. You understand? Listen, my son, I understand you. But you have to be educated first. That's why I wanted you to go to school. Leave this school thing. Leave this school thing. Wetin school wan teach me? No, but you need it. You have to be educated. I don't need that. Wetin school wan teach me? You know wetin me don learn for streets? You know wetin Bundu don teach me? Eh? You know wetin I don learn from Okaki come here? I understand that. You still need education to be able to run any part of this family. You need to be able to speak good English. Make presentation. Me sabi speak. See English, eh? I dey speak am badly. You understand? I know. Me know say when e reach to speak am, me dey spoke badly. Like I no dey use am. You say na joke, no be joke. You understand? But you need it, my son. Without education, you cannot run anything. Papa, me don reason am now and say, eh, for your own reasoning and your wisdom, eh, you see this thing, eh, you don already cross your mind. Say, you see me, eh, say you no want me to run anything inside this company. You understand? But no shaking, no shaking. Me go go. I'll cut out. You understand? I'll go house. I dey go house. Say when I reach house, eh, me I go sit down, I go calculate for you when you show. And when you show for house, eh, you see me as your son, eh, see, eh, the maximum, eh, but eh, I go greet you. You understand? I go hug you. Eh? Even for Bible, they dey kiss leg. Me go kiss your leg, but don't worry. When you show house, me na your son, na me be see o, see, see, see. The maximum respect wey I dey give you, eh, no be for free o. No be for free o. You can give me more office. I humble myself before the great priest of Ikoba. You are daring Ikoba himself, Onyanusi. But what am I supposed to do? Great Ikoba. It is not my fault. I repeat, Onyanusi, you are daring the great Ikoba. You are warned. How exactly did it happen? He said they found him dead in his living room. Hey. That one fear person. That's strange, man. Very strange. Kind matters be. Who could have killed him? Good afternoon. How are you? I'm fine, ma'am. Good afternoon, Princess. I'm sorry, come. Yeah. Kachi, how are you? I'm fine, thank you. Mother, I am really scared. Everybody is. Everybody is. Babe, it seems you guys are mourning someone. Who died? Nobody. Nobody? Yes, Kachi, nobody. Person no kpai for here. I hope all is well. All is well. Babe, what's up now? How far you? I'm good. Just that I saw a guy smoking Indian hemp outside. Is that the brother you told me about? Na the idiot be that now. Fool. Hey, do you know he was even asking me, like calling me when I was coming in? Calling you? I dey tell you. Based on which level now? I no understand. As in how? How I go take know now? Eh? What business do I have with someone that smokes Indian hemp, banned substances like that? Do you know, babes, eh, I'm surprised you allowed him to be doing that kind of thing in this palace. Kachi, abeg, forget the matter, forget that idiot. Make we talk wetin carry you come, no be the fool. E go lose guard for here now, and e go query. No worry yourself, no dey bother. No be here don come. Bingo. Babe, yarn me, wetin dey happen? I am telling you people that Princess Sheka was raped. And the same person who raped her is now dead. I don't know what you're talking about, though. Chidebere. I am telling you what happened between yesterday and today. I don't know what you're talking about, though. But please, don't involve me in issues like this. That's your problem, Doubting Thomas. My main concern is the prince. What about him? I don't feel comfortable with him around. Forget about that junkie, please. My concern is... Chidebere. Chidi. Hey, I just thank God for that. My dear Tesi, eh? Hey! And I bow in greetings, my queen. A pack of juice and glasses. Be fast about it. Is it orange, apple, or mixed fruit? Mixed fruits. Be fast about it. Okay, my queen. Okay. Life of a queen. You will just sit down in one place, and one obedient maiden is running all the errands. Hey! You were about saying something before she came in. Yes, yes. I was saying something about the prince. I was so excited the day the mother brought him here. Hey! And I knew it, that the time is now. That will bring joy to my husband. I was right. He has become a happy man. The problem we have now is no longer my husband, though. What? The man, the young man himself. That man is wahala. You know, he drinks, he smokes, he indulges in all these negative characters associated with touting. That boy is troublesome. Wahala. Akpa nsogbu. And what is the king saying about that? Nothing o. He thinks that, well, he will change when he enrolls into his school. Well, let's believe he will change. He will. You know, he wasn't raised in this environment. Yes. And I believe with time he will adapt to his new environment and become civilized. Yes. Election was cancelled. Election was cancelled. Hey! Na so we dey do am, na so, na so, na so. And the man dey follow am. Hey! Hey, Takura Abiyan. When you take your money. Who go there? What is wrong with you, young man? Have you lost it? What's all this noise? What's all this? Pale, you see this thing wey you commit now, eh? See this crime wey you commit, eh? Pale, if another person commit this crime, I for don kpai the person tey tey. But Pale, will you shut your mouth? I know I have always wanted a son, but not this kind of son that you have been portraying all this while. Be very careful. Be very careful. Pale, see, make you no dey yarn say make I be very careful. You hear me so? Eh? Me na your son. I be your son. You no understand? Stop your hand, you dey mad. You know who you dey talk to, you dey craze. Who you think say you dey talk to? Blame, blame toy you. Don't talk to my husband like that, please. Malekpai, calm down. Pale. Pale. Hey, see. Imagine. So that young you, eh? Me, I be your son. You understand? And as your son, you understand? As your main son now, you understand me, pale? Na me, Z Maximum. Na me be the future king of this. Wetin be the name of this kingdom again? Male, you know? We dey ask. Come up, shut up. Pale, wetin be the name of this kingdom? He say, pale, na me. Come on, na let me rush. Na me. So nothing fit happen. Mother, let's go. But sister, I don say, eh? You see, Male, see, eh? Come on for here, we dey talk, who be your Male? You dey mad? You don see me smoke weed for here before? Who give you right? You dey craze? Your mouth dey smell, make you calm down. Male, na here I dey tell something. You understand me? It's your mouth that is smelling. I know. I know. Manage am. Eh? Male, just manage am for now. I wan talk. You understand me? When you get to talk to Pale, eh? Let Pale say, eh? Make him calm down. E be like say you dey do Pale. Hey. Pale, you need to reason. Jesus Christ. Mother, let's Male, you never still old. Don't touch me. You dey mad. I go rush you. Male, you never still old to dey do Pale o. I go rush you. I go rush you. In fact, Amara, I no want am. Let's go. Tozo, fine. Tozo. You get what you don't understand for this Ama. This Ama there. If Male now, eh, dey do Pale, she dey see. My Male, eh, wey carry me come this place for weave, eh? My Male, eh, do my papa, eh? Na my Male dey sit down talk papa na. Pale, papa dey maintain. Na tell me say my brain dey correct. If tell Male, but you see this Male, eh? Ah, this Male go dey do like this, so Male no go fit no action. I tell you, you talk, I no dey fit do anything. He need that kind of my Male again, like three, three. The position, room one, room two, room three. When I become king of this Ama, of this kingdom, na so I go dey carry. You see all the Eleke dem, eh? The Pale, I go just go to settle. I go bring one Tozo. I go start. You haven't told me what you said you wanted to discuss with me. Oh, Mama, remember that my friend Oluchi? Oh, yes, the one that lives in Onitsha. Exactly. What about her? You know she now has a salon. Mm-hmm. Okay. So I... Don't tell me you want to go to Onitsha. Exactly, Mama. See, I want to go and learn one or two things in her salon. Then also save up some money for us. So who will I be staying here with? I will always come back to see you, Mama. Ha. Just that I don't want you to be far away from me. Nothing will happen to me. I will always come back. It's a good idea. It's a good idea. Great priest of Ekoba, to what do I owe this visit again? I have known you as a stubborn man. Do you really wish to die a stubborn man? With great respect, great priest of Ikoba, I do not like the way you state this matter. Have I not been obedient enough? It's not enough for you to go against the rule. You are not meant to have a son. That's the sacrifice you made to great Ikoba for you to be a king. But you told me this after I was already involved. Such a huge sacrifice should have been communicated to me before the beginning. Moreover, I got his mother pregnant before I made that sacrifice. And you know that I was not even aware I had a son until his mother brought him. We are not concerned about all these explanations. You are not meant to have a son. Why must you allow a son in your home? I don't get this, great priest of Ikoba. I don't get it. If Ikoba knew I wasn't supposed to have a son, he should have eliminated him before now. I mean, since he knew I was not supposed to have a son, why are you pestering me with all these intimidating visits now that there is a son? You ask too many useless questions, and I'm not ready to provide answers to them now. Ekoba will not tolerate you any longer. You know what to do. Do it, and do it fast. With due respect, great priest of Ekoba, I do not know what you want me to do. Kill him! What? Ekoba has spoken. Kill him? Now that I already have a son? Impossible. He may not be the kind of decent son that I had wanted. At least it's better than nothing. Afụsịa nke a, anyị akpọọ. Mmadụ a na-agbachi ya mgbanụ. Male, make you crash, crash tight, crash tight, crash tight. Male. No, you see, your sons are dey like this, eh? Na me be the only children wey you get. You no understand, Male? So now me, I go tell you now, say, I dey for you today, tomorrow, next tomorrow, anytime I dey for you, Male. Eh? Male, go sleep, go sleep, no shaking, no shaking. I love you, Male. I don dey learn. Male, Male. Male, good night. Oh. Cartoon. I know say na you go don change this thing, 'cause only you resemble cartoon for this place. Na cartoon kingdom we dey. This kingdom now be like the people wey dey see am, dey be like cartoon. Abeg, change this thing back to the channel wey I been dey watch. My friend, shut the hell up and get out of here. Na me dey talk say I no dey ready for this big big grammar wey you dey speak o. I no dey ready for am. Just turn the channel to my normal channel. You dey hear me? Mr. Man, listen. I am not in the mood for your nonsense. Not now, not this evening. So understand that fact and stay the hell away from me. Madam, sir, just change this channel, eh? I no dey for the big, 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 big grammar dem. I no dey for am. Just change the channel. We no dey watch cartoon here. Change this thing. My friend, get out from here. Wetin dey worry you? Dem dey work you. See, I dey warn you o. Me dey your lane, no cross my path. You no like wetin I do you. I dey tell you. Abeg, change this channel. No, take. Me change am. Give, give. No, come. Get out from, get. Come on, come on, come on. Dey craze. I go burst your bobby o. I go, see, I go burst your left bobby. I dey tell you something. See you. Na you dey try me. Na you dey try me. Woman wey dey bend down dey piss, sotey piss dey touch you for leg. Even your kind of piss sef go dey touch you for laps. Na you come dey challenge me. Me, Z, Z the maximum. See, make I tell you, don't worry. I never play my record for you, but I go play am for you. I go set trap for you, eh? You go fall. You go fall gidigba inside that trap. Guy, wait, wait. You say na wetin be your name? Maximum. I don tell you before now. Me go personally reduce you to minimum. You wan try am? You wan try am? See, see your cartoon face. Come on, get out from here. Shit! No worry, I go set that trap for you. Omo, make I watch wetin I dey watch. You dey watch cartoon for Warri fowl. Warri yeye fowl na you be. You no fit do nothing. Come watch am, you no fit do nothing. Come watch. Guy, comot for here. Come watch, come watch, watch am and see now. I go carry the TV comot here. No, we dey talk to. Chika, you cannot continue like this. Oge, you will not understand. Believe me, Chika, I understand. I understand what you're passing through. But the guy in question died mysteriously. Not that I'm happy about his death, but there is no other punishment to give to him. And according to the test you ran, you were not infected with any infection. So please, let it go. Move on. I cannot, Oge. Tell me, how do I move on? When his memory keeps haunting me, how do I do that? Trust me, I understand what you're passing through. But God knows why he allowed what happened to happen in the first place. So please, please, let's put everything behind us and move on, okay? Please, my dear sister. God, why is all this happening to me? You know, this whole thing feels like he was waiting to defile me and then die afterwards. I feel like he's homing his remains and set it ablaze. You see, eh? Tozo, Akwara, you see, you see this kind of thing, eh? This kind of thing don happen for we, if e happen for street steady. You no understand? E dey happen steady, every time e dey happen. See, when somebody don kpai like this, as very don kpai, you understand? The man don kpai na come kpai go, eh? And he never pay for F-ups dem, you no understand? We, for area, we go dig that body now fall out. As we dig that body fall out, we go light am, light am, light am with alagba. Light am. When we don light am, the thing don burn, e don burn finish. If that body now come reach heaven, the angel dem wey dey for heaven now, dem go don wash am. But if na for hell now that body come go reach, dem no need to wash the body because we don already light am with alagba. Shut up! You understand? Get out! E don burn. Get out! E don burn finish. Don't you know when it's time for jokes? Tozo, I think say una wan make we just go dug the body right now. You no understand? Make we go dug am now, eh? Light am, light am, light am. Okay, tell this guy to leave this place right now. Just go, just go. No, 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 make we dey, you, Get out! Una be my sisters. Make we go light the body. Tell this boy to get out! I go lead the thing. Get out! We go dig, I go dig. Idiot! You no understand? I go dig. Tozo, I know. Fool! I go dig. I go lead it. Get out by mistake! Idiot! Ah, Tozo, this thing e hot, e hot me. Hot kill you there. Tozo, this thing na injury o, na injury you just give me like so. That is my plan. And like I promised, everything will work smoothly. We have heard of Your Majesty, and we feel it is an important development. Yes. We are equally sure that our people of Ifitani will be so happy to hear that. Oh, yes, no. And like you know, I'm a very busy person. So my son, Prince Zlatan, will handle it. Excuse me, Your Majesty. What did you just say? You heard me. Do you have a problem with what I just said? Your Majesty, the young man you just introduced as the prince is new to us. And he doesn't know much about our land. But the more reason he will have the need to learn. Not with a project as big as this. With due respect to Your Majesty, I don't think he can do it. How do you mean, Ichie Okonkwo? Onyeze, what I am trying to say is this. There are chances that the prince will make a lot of mistakes. How dare you, Ichie Okonkwo? Which kind of yarn be that? Huh? Which kind of yarn be that, Pale? Huh? What do you smoke? How you go talk that kind? How you go yarn that kind yarn? How you go talk that thing? You smoke something, you drink piss? Eh? You drink horse piss? How you go yarn say me I go make mistake? Huh? Pale, wetin dey worry this man go there? Apologize to the prince now. Apologize. Sorry, na you bring this water? I apologize, sir. Na you bring this water? Hey, sorry, sir. Sorry, my prince. Na your God na save you today. It's okay, son. It's good you even came back now because you're supposed to be part of this meeting. So sit, find a place to sit. Yes, Pale, Pale, you know you are correct there. You know, as the prince of the kingdom, I suppose dey shift, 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 shift. You sure beans today? So I just can't believe that Ebuka is dead. Same here. It's really strange. And the whole thing still haunts my sister. I'm sorry about that. But do you think Ebuka was murdered? By who? No, say it. Say what? You wanted to say something. Out with it. Well, never mind. Never mind. No, baby, I mind. Please say it. Okay. Do you think your father would have wanted Ebuka dead for what he did to your sister? Excuse me? Wait. Are you in any way insinuating that my father murdered him? No, that is not what I meant. I was just asking a question. Dave! How could you? Is that the impression you've been having about my father? This is sick. I never meant to offend you. Please forgive me. David, why on earth would you think that my father is responsible for Ebuka's death? I am sorry. Trust me, I am really sorry, and I withdraw my words. Forgive me, please. Listen, Dave. My father might be mean, but he's certainly not a murderer. All right. My apologies. What kind of a prince is that? Are we sure that he is truly his son? Ichie Okonkwo, he is his son. Eh? Yes. The only problem is that he is a stark illiterate that never enrolled into any school at all. You see what I mean? Oh no. Nani, eh? How can he be in charge of the project? That means he practically knows nothing. Who are we to challenge a decision made by the king? No, I am happy you were there. You witnessed what happened back there in the palace. So, what do you think we should do, Onowu? What do you think? You have already confirmed that he's a stark illiterate. How can he be in charge of that big project? Onowu, there are things we cannot fold our hands and watch it happen. Ichie Nzube, let us not appear as if we are challenging a decision made by the king. It is not good for the land. If he wants the young man to be in charge of the project, let us give them the benefit of the doubt. You and I know that along the line, as an illiterate, he is going to commit blunder, and then we are going to bundle him out, throw him out. Eh? I apologize. As an illiterate. Relax. You have a point there. Mind you, young man, I am still the queen of this kingdom. What is the matter with you? Open your eye. You see this eye? Open am, fit drink. Open am. Because you see this kingdom, na me be the prince of this kingdom. Eh? Na me be the future king of this ama. You see this ama? This ama, this Okuturi, this ama wey dey like this. Na me be the next king of this ama. I mean, you never still use your upper, you never still use your table, you never still use your brain, you never still understand say my level, for this place, e top, top, top your own. Hey, hey, hey! Listen to me. I think you are crazy. You are just mad. Get it in your head. Mind yourself. What is wrong with you sef? Eh? Mind yourself. Respect yourself and maintain your boundaries. Your father bought you a car. Do with it anyhow, any way you want. But please, stay away from my car. Don't touch my car again. This is your last warning. Calm down, calm down, calm down, calm down. Hey, calm down. Elias, this is your last warning. This is your last warning. Una never teach unto you. Una never teach unto you. You see this ama? This ama go prove this ama. This ama belongs to me. Na my ama be this. And nothing dey happen. Eh? Una never even know what's up. You see this thing that wan come, eh? I don show, I don show. High tension, everybody clear way. Na so dem go dey clear like this, I go just dey waka. Magbo, magbo, mpiori, I go dey clear like this. Una never teach us, una never learn. I don show maximum, na me get the ama. Nobody dey pan, nothing dey pan. As e dey here now, eh? Na so I go just dey. Cool, cool. Just dey relax. That's the next thing, future. All of una go dey watch me. Una go dey watch me like home video. I go dey do things. Me and I don dey red. Everything dey red. See me, I don pure. Bling, bling, bling. Last, last, wahala don. As I go through there, I fuck up, eh? You see, eh? Na this moral there, eh? They come fall in, eh? It's okay, Zlatan, it's okay. I told you stop using that F word here. Royals don't speak in such language. Eh, Pale, I no dey speak. You understand? Pale say, you no do original for this place. See, if you want do original as my guy, you understand, as a real person, eh? You see, as all this moral, they just dey rush me like that. Pale, you go rise up. As you rise up, eh, you go burst up for the head, Pale. That's how e dey be. That's how, you no understand? As the first son, eh, as person wey be the future king now. You understand?